Ne tak. Kūlio. Tad atkāpja vidēmo. Tur ir jā. Viņš tunel. Jā, jā. Trepida tunel. Nē, lainetavad tunel. No jā. Vaata ära tee, Igor. Vaata seda. Hiir on peal. Kus hiir on? Hiir on seal. Näe, hiir on seal. Pane minu näo peale, Iir. Pane minu näo peale, võt nii. Ei, pane minu näo peale, Iir. Ei. Näe, siia ma olen, Iir. Pane siia. Mu käsi, Ossa, see on nii lahe. Näe, või see on näppuselt. Pane üles peale. Läga pane näppule, mina. Tõk, näe, või jah, kaamerat. Ma tean, mida teab, et ma olen tealik. Mul ei ole mida peasad nüüd kõik. Mingi nehe ja väga siin. Ma näe. Selle kasutus. Kas on me kinno vitsid? Ah, ja see on maal, maal, maal. Kas on kinno vitsid? Kule, vaat seda. Kui ma selle oma tädile kusumata, sa oleks enda ingu kikale. Kas sa ei saada seda mida vitsi? Kui ma saada, ma ei tea, mis üle, kus ma äkisin, et ma olen kõrinud ikkagi selle ka ära. Oma arsti tuleb tagasi ja toob mulle pizza. Vastel salatit, krepsale, kammu ja juhu. Kes usub? Hale! Kas sa saksid seda? Ida! Wally! Wally is going home. Wally. Vaata, Wally tuleb. Mis mängud sul siis on? Tead, et see praegu lindistab? Kuhu? Arvid minu artise. Kuhu? Ta lindistas selle juba kui saab. Ta lindistas siis kui saab nägu seal. И ваш Николай себя. Быстро, иди сюда. Что видишь, а? Альца пилена. Все зайцы на ногу. Напиш. Хоп-хоп-хоп-хоп.
ikka. Mulle on see. After World. Mille mängu. Posa kahte.